Suszą usta. Rząd. Ja wrócę. Ja mi to nie zaczęła. Sam sam proizule. No mostrate, ti mandiamo video. Dobra. Jak czytam? Sigura. Na szule. Zoom. Sigura jest dobra. A się dobra, brasz. Oczmo uchytnął. To jest dobra, ej. Luta. Jasne. Zostaw mnie próbę z Blaszą. A? Feszki, rozmów ryszce. A jest z Blaszą próbę. To jest to.